Waduh, wele-wele, jadi keasikan joget deh. Saatnya kita main tebak gambar dulu ya teman-teman. Kita main tebak gambar kereta api lucu lagi. Oke? Betul, betul, betul. Ya, oke gas, tambah 2 torang gas. 3, 2, 1, go! Wele-wele, tebakan Mas Bro salah tuh. Just do it! 3, 2, 1, go! Wow, salah lagi tuh Mas Bro tebakannya. Oh, wadidaw, tetap salah lagi tuh Mas Bro tebakannya. Tempat macam apa ini? Waduh Mas Bro, kamu kocak. Asal tebak aja, masih salah lagi loh itu. Waduh, gimana tuh Mas Bro? Kalau tebak yang bener kalau tebak itu masih salah lagi loh. Berhasil! Wow, hebat Mas Bro. Tebakan kamu sangat cocok. Ini yang baru benar tebakan kamu.